Roimh is mis Bridget Bhreathnach agus tá mar chundán Nollaig a léomh a scríomh me roinnt blianta agus a bhain sibh tuairis.caí. Bhí na ihe ribh Nollaigí agus timpeall an tí ní ra deoraí na gola. Bhí siad a ligean na sí. Bhí na stocaí ar fad crochta núma dó hin ach ce haring an nua siad. Féach sin ceann sa linn. Ar na lapachaí tólaí bhí na páistí a léimnach. Aislingaí Nollaig in na nainte na géimnach. Is bhí mami a fógart, is bhí daddy a gcuimhe, nach se bhád an isis go méidí sé fad in na gola. A réist, a mus an ordín dara siad gló. Ar nús cleaganí bega agus ho ho ho. Bhreathnach amach is níor chreid siad a súla ní chluise gig wahol na ein rúla búla. Nuair a chonig siad fiasóg agus cóta mór dearag, mála mór brontanas ar a bhrín ar a learag. Sé bhí an, San Nicholas é héin, ar a thoras dríochtúil a bhád is a géim. Rú siad a srún, suas leis an glunne, ar thóir afrach níos fearr in na ninnes na nine, ar an dáthúlín lonrach is an lisne na rua, a ualach féiríní a ompar ige gan dua. Ar sa mami a gcur, steach sa lába go bew, má ag an santí sib ní áca sé ein cheo. Ach dáin siad an sin a breanú go girí ar an duine beag mairach a bhí dian ar a mín. Lea a go súla le héntas is áhas, ach bhí páiste amháin a tuchas a bahis. Nach aisteach dar léthe, nach aisteach go dó. Tá santí a dúirtí a chosú le da dó. Ach duime se leis timpeall a chúne as bhí se thar ámanis go goladís rúne. Isteach loban na lepachaí te tólaí is tó. Go aislingaí sébe lán sprí agus só. Laisiad siar is hún siad na súlaí agus iad a socrúch an súan cheap siad gur chóla. Glóir beag go tacht ó threo an timiléad. Nollaig chona a chairde is íomhá riomh go léir.